Howjiki matamsida Western media da article kaya publish tawri nainari madudi karigumba US na China gi against any sanctions, preventions or any step lokalako matamda madugi preparation makoina lokhat pa hawkre sini. Matamda China gi economic condition asing ngak laka laibak asibu mang di ingkat pagi damak ngasi diga hawna makoina interaction group amasu semgat kre aduga masida by the way Russia ga makoy gamanung thakara dagi pajana tanari Maramdi tungda Makhoida Taiwan annexation ki plan lai matamdu da Donald Trump ki gop oigera amagi oigera US na West na Makhoida pisil lakada pressure amadi sanction ado mayamado karam na madagi masaw ngak thokpa ngamgani madugi pambai ni makoy am kan lakna krise any towing but also madugi preparation low kre China masida prepare hai bo hai se yam job wani China phajana khangi preparation mathau tai thabak amagi mangda Mangi tabaki plan to hobutai khongthang thangjindrangai thokpagi lambi yenghobutai Benjamin Franklin item ki by failing to prepare you are preparing to fail haiduna masi country amagi oigera individual mi amagi oigera chapmane China na handak chahi ahumari asida yamna mak tamkhre prithibi ki situation mayam dagi maru oina Russia gi laibak handak oiriba asidagi Russia ni Ukraine changlaga hekta tha ani hum ganung de keep yorage hekta khom lage Ukraine ji khalubani adubu masigi matungda Russia marakta panki hang de laiki sarupan bagum panki Ukraine ase war da makoi taba taki masigi matungda Russia da pirakkriba piselekriba sanction mayam asina Russia gi mangakta thauri thukrabani human history da Russia da pisin kriba pi kriba sanction mayam ase Iran oigera Venezuela oigera North Korea oigera or other countries prithibi country mayam gi sanction mayam ase pullaga su Russia gi mathak lairiba sanction asina yamgani haikri lungmani sini sanction simple word ni adubu action kiningai ni ki nei sanction ai bo form ase sanctions to kibaga atop country ga trade export close chathokpa close nangi atai de leram bank account sen thum loina freeze lowya roidabani chatkre sana roi sing powda Russia gi yobo fanghande chor international arena singta asumna sector kaya ta field kaya ta YouTube tagi oirabasu YouTuber kaya ki Russia macha singe account sing de dibane tais tawkrabani lengot pe yahandabagi wani lukrabwani adu Russia ki president Putin khanglammi masi oirakani haibse aduna masi ki damak makoi preparation lawki sini aduga Russia kharni waru ki adu bungasi makoi watre aduna mangjona preparation to haibse yamna important ni satra sing yoina di yamna mak hena important ni matamamata summit amata mifam amada Russia ki Putin haiki hari West na Makhoida makoi ki laijaba tawjaning ba sanction mayam amuk tada thomjinduna yengo madugi matungda aikhoina thanglakadaba anobo khongthang adu haiduna mataw sumna taseng makisu Russia ki Putin hai ki chumi ngasi Russia strong ngasi su strong prithibi country kana hojik makhoi gi pot lei behengalakli makhoi ga luna behengalakli aduna Russia is prep have se chumi haine amorom the China na tawrisan tongan bani Russia gi mong da nate makhoi ni use tawrisan wisdom with losing means mi gi asoi bi yanglaka mawdagi sikha loba masini China ki thaba ase hauki bachahi ani makhai ase China gi officer ke Russia da tharga study to holi Russia ki sanction sing asigi impact study to holi raw material kari laktre kada ida problem lakli asini jingba export companies industries te kari problem lakle impact karino sanction ki matung asida haidron adu Russia di lepli ta seng no ko strong ni masikaram nano sini China na tam khrise Russia tawri se karam nano sini hojik makhoin tam khrise aduna China na next makhoina tawning ba thabak khara makhoi lai ri madu tawdori aduga madu tawbota oirakadaba purmakto madu ngaklo semlaga sanctions lakhalasu Taiwan ama da khut thingjala ko matamda makhoi madu handle tawba aduga China America gi sanction ki dana tawkadaba kharti makhoi laira tawkini sini Donald Trump laklasu Trump na haiki bani BRICS ki currency kari kuma same ba dollar da challenge tawrak laba purmakta tariff thamjan gani haiduna aduna China hojik phajana preparation lokre aduga Taiwan somehow Trump ki timing sida low ki bi ai natraga low no phawdi event hot na kani habis hairi recently US na Taiwan da chawrba military package am su pi khre kuchu khula yon khre adu arsu China na low bagi damakta masi
lakadori maram di makoi already prepare ni na maduda lakada West America ki reaction to madu yeng bangam gani sini makoi China Singapore ni makoi gi wadi thabak to ni khalati ahan te preparation tawba aduna makoi preparation tawre apps experts gi wani manung da phajana aduga tawdi tawrakadori China se Singapore ni aduna ni China se makoi na mangi lambi yang preparation loba aduga mayam da gi tamba sire ni ngasi China na yam sa thina chaokhatlise